Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Ito na naman si Kaaro. Nangungulit na naman sa inyo, mga kaaro. Kumustay kabuasan yo, mga kaaro? Kumusta ki met lad tan, mga kaaro? Kumusta lay bilay-bilay tayod tan? Trabaho ti la lamet, mga kaaro. Magandang umaga rin sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao. Nankatay kami manay taloran manok, pero ag mi la tan iluton amin, mga kaaro. Manluto tayoy inagatan na manok. Lutoen tayod agat. Pamay medyo dakelan tayo agat, mga kaaro, ta piano balibali sipa to may sabaw tayo, tan amay laman. Tala magat, mga kaaro, ay, nitala. Dinaklan ko agat, mga kaaro, ta agatan lanti. Nitala, mga kaaro, may iluto tayo, angala ti labat na daiset. Shout out ed sika, Edmundo Laguardia. Belated happy birthday. Ima, santay mangalip na sibuyas, mga kaaro. Baleg may sibuyas ko, mga kaaro. Ha, labay ko labat so manpasalamat la lamet ed saramay nampalod siak. Balbaleg a salamat lamet ed sikayo, aramay nampalod siak. San araramay mansi-share na video, salamat ed sikayo. San araramay manla-like tan manko-comment, maraming, maraming salamat sa inyo. Diyos na bahala bumawi sa inyo, mga kaaro. Kaya salamat lang muna sa ngayon ang maibibigay ko, mga kaaro. Maraming, maraming salamat sa inyo. Mga kaaro, inggisa to la, pinatelek-telek to labat, kaaro, para to may ginawa to may ex ko. Pinatelek-telek to ak labat. Ni, mga kaaro, ni, kiwal-kiwal yo, ta piano onkin may diad tapew, mga kaaro. Ta igisa tayon magano. Mabayag kon palemeken ya, mga kaaro. Siguro, ken, mga 30 years, siguro, mga kaaro, alemek la ya, sarag to la. Ni, mga kaaro, kiniwal-kiwal ko labat, oh. Sangkulan natan kargaay ken asin. Kinargaan ko met la manay paminta tan animan, mga kaaro. Kapigan onkin la may aroma to may paminta. Siyempre, sabawan tayoy danum ya nanlapud Inirangan. Fresh water yan, mga kaaro, from Inirangan River. Ni, onluluwag la, mga kaaro, ni. Singa may bulkan ya onluluwag. Nani magano ya, abang manpapakulo tayo danum, mga kaaro, ay papalamekan tayo may inagatan a manok ni, guano ang kunira ay king ko ay agayep ko. Ni, mala, mga kaaro, ni, saan tayo karga ay ken, may ken. Alingwanan ko lawari, antoy tawag ed satan, balanoy. Angala ak met la, mga kaaro. Karga tayo, panambalingit may kien, mga kaaro, may iluto tayon inagatan a manok. Tan tila ikarga. Inipit to ya gano, harag to la tan, kaaro, ta inorasan ko la tan. Karga tila, iman la, mga kaaro. Magano la atan, mga kaaro, ni malay kaaro, ni tinawayan to la. To kaaro. To ni tinawayan, kikiwal-kiwalon to ni sabaw. Diadiaw so sabaw to, mga kaaro, ni. Bali-bali. Naruman to asin, matabang. Tulatan, mga kaaro, yan. Mangugto tayon amin, mga kaaro. Mangugto ki met lad tad kaabungan yo. Kain tayo, mga kaaro. Kain na din kayo diyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Pananghalian na. Panangugto met diad Pangasinan ay, mga kaaro. Karugan, eh. Sabaw, insan walay asin tan sili. Balibali ag sabaw to, mga kaaro. Inagatan na manok. Mangugto tayon amin, mga kaaro. Gele panangan, kaaro. Maraming, maraming salamat sa inyo, mga taga-subaybay kong manonood, mga kaaro. Balbaleg a salamat ed sikayo. Komon ta i-follow yo may Facebook page ko, Aro Vlog. Like, share, and comment. Tapos, YouTube channel ko. Pindutin nyo lang yung notification bell para updated kayo sa mga video ko, mga kaaro.